Keimami sere masu vei kemuni na neimami Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni mai tiko vata kei keimami, ni vosa mai ka vakadeitaki keimami na neimami Kalou. Keimami masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga kei na neimami iVakabula. Na noda domo ni kacikaci ena mataka ni Na noda domo ni kacikaci ena mataka nikua, na Karua ni Veigauna, wase 7, tikina e 14. Au na kerea me da wilika vata kece. Rua, tolu. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira ko ira na noqu tamata, era sa vakayacani na yacaqu, ka masu, ka gole vei au, ka lesu mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca mai lomalagi, ka bokoca na nodra ivalavala ca, ia kau na vakabula na nodra vanua. Emeni. Eda sa duavata na kidavaka tiko na noda Kalou ko Jiova, ni sa tiko vata kei keda ena aua vinaka oqo. E kaya na nona vosa, ke le rua se le tolu eratou sa soqoni vata ka cavuta kina na yacaqu, au sa na tiko vakaidina kei kemudou. Au sa kidavaki kemuni tale ga na lewe ni vavakoso lomani ni tiko ena mataka nikua. Vakabula tiko vei kemuni ni sega ni rawa mai, ia eda veiwasei tiko ena biau livaliva ena kena rogoci tiko na vosa bula ni noda Kalou. Kerea me tomani na noda veiqaravi, me da raica vata na imatai ni sere. Kerea me da lia tu cake ka lagasere vakadomoilei vua na noda Kalou. Matai ni sere, naba 6, A Nomuni Loloma Ga. Vinaka saka na sere. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu na sere. Au kerea me da sa lako vua na Kalou ena masu. Ki lomalagi na itikotiko tabu vakaturaga. Ki lomalagi ko ni sa wiri kina na Kalou levu, na nodra Kalou na veikalou, na nodra Tui ni veitui, na Kalou ko ni na levu tiko ga ena veigauna. Keimami cuva ena mataka nikua me keimami vakarokorokotaki kemuni, Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na veika taucoko ko ni solia vakailoloma tu vei keimami. Nomuni vosa e kaya, Na nomuni loloma sa vakavoui ena veimataka kece ga. Keimami vakadinadinataka neimami Kalou, keimami yadra ena mataka, keimami ceguvi ena icegu ni bula. Keimami lako voli, keimami kana, keimami mamau. Ko ni solia vakayauyau vei keimami na veika soli wale. Sa mai rawa na cakacaka. Keimami mai tu ena dua na vanua tani, keimami yawa mai neimami vanua. Ena ligamuni loloma na Kalou, e sega vakadua ni biuti keimami ena dua na gauna. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula, Turaga, na lewe ni vavakoso, lewe ni lotu e Montgomery. Vinaka vakalevu na yalo, na yalo me keimami dau lesu vei kemuni. Vinaka vakalevu na yalo me keimami veilomani, me keimami muria tiko ga nomuni ivunau. Vinaka vakalevu ira na wekai keimami, keimami veibiu tu vakadede na Kalou, ira tu yawa mai neimami vanua. Keimami nanumi ira ena gauna oqo. Keimami masulaka nodra bula, keimami vakavinavinakataka na veivakalougatataki e sobuti ira tiko neimami Kalou. Keimami vakavinavinakataka tale ga Turaga na vanua levu keimami sa mai tu kina oqo e Amerika. Keimami mai tiko vulagi. Ia Turaga, sa mai rawa na bula, sa rawa na cakacaka, sa rawa na veivuke lesu ki vanua ena nomuni loloma duadua ga. Vinaka vakalevu Turaga na matanitu levu oqo, na veiliutaki, na veika taucoko e soli tu vakailoloma vei keimami, keimami laurai ena valenibula, keimami tauvimate Turaga, e sega ni dua na ka e vakataotaka na neimami mai qaravi. Keimami mai vakamotoka, keimami mai tiko ena vale vinaka. Ia Turaga, me keimami ia tiko ga na vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodra veiliutaki na matanitu oqo na Kalou. Mai vua na Turaga Peresitedi, vei ira vakatulewa tu ena veika me baleti keimami. Kila ni a valaca tu na bula ena gauna oqo, na veika sa tukuni tiko mai na baleti keimami na tu oqo na Kalou, keimami sega ni vakapepa. Ia Turaga, keimami sa nanuma tu ga nomuni vosa, that I'll never leave you nor forsake you, my Lord. Keimami vakadinadinataka tiko Turaga, ko ni a dolava na katuba me keimami lako mai kina. Ia keimami kila Turaga ni ko ni na maroroi keimami mai na veika eso e rawa ni mai vakataotaka na neimami tu eke. Ni yalovinaka ga Turaga ni vakavulici keimami me keimami dina tiko na neimami qaravi kemuni. Keimami vakavinavinakataka Turaga neimami matanitu mai Viti. Na veiliutaki, ko ira na lewe ni veiliutaki, ko ira na neimami matavuvale, kei ira na lewe ni vanua na Kalou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga. Keimami sa tataunaka tale ga na veileqa eso sa sobuta tu na neimami vanua na Kalou. Na rerevaki ni veika sa yaco tiko ena gauna oqo. Keimami sa mai qoroqoro ka kurabui vakalevu ena veika Turaga keimami a sega ni tadra ni na yaco mai Viti, sa yaco tiko kina na gauna oqo. Vakabibi na bula era tarai tu kina na luvei keimami. Keimami sega ni guilecava na masu na Kalou. Keimami sega ni yalolailai. E sega vei keimami na kaukauwa. Ia keimami sa neimami kaukauwa ga na yacamuni na neimami Kalou. Keimami sa masu kina ena mataka nikua. Keimami kerea mo ni yalovinaka ni dodoka na ligamuni me maroroi na neimami vanua na Kalou, me ra maroroi na gone, me ra vukei na itubutubu ena nodra vakatulewa ko ira na veiliutaki na Kalou, me kau tani na butobuto, me kau tani na ivalavala ca. Ia me keimami sa rai matua ka calata matua na neimami kauveilatai ki vei kemuni na neimami Kalou. Turaga, keimami sa vakatutusa, keimami kerea mo ni yalovinaka mo ni bokoca neimami ivalavala ca. Ni vukei keimami me keimami dina tiko Turaga ena neimami qaravi kemuni. Ni vukei keimami na Kalou me keimami veilomani vakalevu me vaka nomuni lomani keimami. Me kau tani na duidui, me kau tani Turaga na dui yaloyalo. Na neimami valenilotu e Montgomery, me keimami veilomani sara vakalevu Turaga. Na soqosoqo lotu California. Keimami sa rogo, raica tiko ga Turaga, sarava tiko na nomuni kaukauwa. Vica na yabaki keimami mai dui lakolako tu kina, mai yaco na duidui, ra duidui na veiliutaki. Ia ni sa yaco tiko mai vakamalua na nomuni lewa na Kalou, keimami sa qoroqoro, keimami sa vakavinavinaka tiko ga ena nomuni kaukauwa. Turaga, sa levu na ka keimami via masulaka vei kemuni na mataka nikua. Ia ni bera keimami masu, ko ni sa kila oti tu Turaga. Ko ni kaya, dou lako mai vei au ko kemudou yadua dou sa calata na icolacola bibi. Ko ni kila Turaga na na icolacola keimami kauta mai vei kemuni. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu ni ko ni sa Kalou levu, ko ni sa Kalou qaqa, ko ni sa raica na neimami veimataka. Ko ni sa lesuva oti mai na Kalou. Ni keimami na lako tiko, ko ni na liu na Kalou, keimami na muri kemuni. Turaga, oqo na masu. Ni bera keimami tinia neimami masu, keimami tataunaka neimami sokalou ena mataka nikua. Ni yalovinaka Turaga me rogo tiko na domomuni. Me keimami na suka, keimami suka ena vakacegu. Ni ko ni sa tiko vata kei keimami neimami Kalou. Sa qai masu ka kerekere ena yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Vinaka saka vakalevu. Kerei me da qai lagata vata tale na sere naba 123, ni da masu vata tu. Me da lagasere, me da dabe tiko ga e ra. Vinaka saka vakalevu na sere. Nomu loku yarayara. Vinaka saka vakalevu na sere, na wiliwili saka ga noda lesoni, sa nodra gauna na gone. Na lesoni me rogo vei keda ena sigalevu vinaka nikua sa tu mai na Veiyalayalati Makawa, ena vola nei Aisea na parofita, na kena wase e 1. Tekivu noda wili vola ena imatai ni tikina, ena qai vakori tiko na tikina e 10 ki na 20. Aisea na parofita, na kena wase e 1, imatai ni tikina, na qai lai vakori noda wili vola mai na tikina e 10 ki na tikina e 20. Ke sa kune, sa noqu itavi meu vakarorogotaka yani. A raivotu i Aisea na luve i Emosi, ka raica ko koya ka sa baleti Juta kei Jerusalemi ena gauna i Usaia kei Jocame kei Easi kei Esekaia, ko iratou na tui Juta. Tikina e 10 ki na 20. Dou rogoca na vosa i Jiova, ko i kemudou ka dau lewai Sotoma. Dou vakatudaliga ki na vunau ni noda Kalou, ko i kemudou na kai Komora. A cava na kena yaga vei au na nomudou soro e vuqa? A sa kaya ko Jiova. Sa rui levu vei au na sipi tagane me isoro kama kei na uro ni manumanu sa vakani vinaka. Ia na dra ni pulumakau kei na dra ni lami kei na dra ni me tagane kau sa sega ni vinakata. Ni dou sa rairai mai e mataqu, ko cei sa taroga vei kemudou oqo mo dou mai butubutuka na noqu loma ni bai? Dou kakua ni kauta tale mai na cabocabo wale, na imadrali boi vinaka, na ka vakasisila vei au, na vula vou kei na siga tabu, na kaci mo dou soqoni levu mai. Kau sa sega ni vosota rawa na ivalavala ca kei na isoqosoqo tabu. Ia na nomudou vula vou kei na nomudou solevu tabu sa cata na yaloqu. Au sa bitaki kina, sa ka ni oca na vosota. Ia ni dou sa dodoka mai na ligamudou, kau na tabonaka na mataqu mai vei kemudou. Io, ni dou sa masu vakavuqa, kau na sega ni rogoca. A ligamudou sa lomoci ena dra. Dou vui kemudou, vakasavasavataki kemudou, kauta tani e mataqu na nomudou ivalavala ca. Dou kua ni caka ca. Vulica na caka vinaka, segata na lewa dodonu. Vukei koya sa vakasaurarataki. Dou ia na lewa ena vukuna na luveniyali, kei na dautataro ena vuku ni yada. Dou mada mai me tou veivosaki vata, sa kaya ko Jiova. Ke sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vulavula me vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakula, sa na vaka na vutika ni sipi. Kevaka dou vakadinata ka vakarorogo, dou na kania na veta ni vuata. Tikina e 20. Ia kevaka dou sa bese ka sa talaidredre, ena kani kemudou na iseleiwau, ni sa tukuna oqo na gusu i Jiova. Rogo rawa vei keda na noda lesoni ena mataka nikua, da qai kerea vata na kena veivakalougatataki mai vua na Tamada sa cecere sara. Sa nodra gauna na gone. Naka, vinaka saka. Naka. Naka, naka Noa. We are children of God. We have a place in your house. Sa dina na Kalou sa sere cake tiko na nomuni lagilagi kei na nomuni vinaka kei na nomuni bula yadua. Sa vakavinavinakataka na nodratou bula na itubutubu, na nodratou tuberi tiko na gone, na nodratou tuberi koronivuli Turaga. Sa vakarau tiko tale na vuli, sa masulaka ke mai tataunaka na nodra ilakolako ni veisiga. Na veika vovou era na sota kaya na Kalou. Mo ni yalovinaka, mo ni tiko vata kei ira, ni liutaki ira Turaga. Ka ga na nodra dau ni sere, we are children of God. Turaga, era na sega ni rere, era na sega ni taqaya, kemuni sa biu, kemuni vei kemuni tiko. Kemuni sega ni guilecavi ira na makubuti keimami, o ira na lutu keimami. Kemuni tu veitawasei, tawasei kemuni tu na wase titobu. Kemuni sa tataunaka tale ga na nodra bula na Kalou. Na veika sotavi ni veisiga. Ni soli vei ira na vuku yalomatua, me rawa ni rawata kina na Turaga na nodra bula ena veigauna sa bera mai. E veivakatawa ni liu ga na Kalou na nodra kilai kemuni. Keimami masu ka vukataki keda ena yaca ni Luvemuni ko Jisu, neimami Turaga kei na iVakabula. Tiko sara tiko na lewe ni vavakoso, se bera saka ni kecevaki na noda ituvatuva ni macawa loma mai. Yaga mada meda kidavaka na noda ilesilesi. Ka sa tiko na vosa ni Kalou ena Same wase 16 tikina e 8. Au a raici Jiova ni tu e mataqu ena veisiga kece ga. Kau na sega ni yavalati ni sa tu ko koya ena ligaqu imatau. Ni sa tiko saka na ivuvale ivakatawa ena siga levu vinaka nikua. Ka talei ka dokai ena mataka vinaka nikua. Me tau tiko na vosa ni veikidavaki. Kidavaki sara tiko na ilesilesi. Ni drau lesi sara tiko ena siga levu vinaka nikua. Ni drau bulabula vinaka. Rawa ni kena mai vakadewataki tiko na vosa ni Kalou, sa ka levu tiko na vakavinavinaka. Vakarau tu na nomu lewe ni vavakoso. Mo wasea na ivosa ni Kalou. Sa da yacova tiko mai qo na kawalu ni vula. Da vakavinavinaka tiko na siga levu vinaka nikua. Ni na veivakarautaki tiko kina na Kalou. Na vica na malua ni vosa dravudravua au mai kidavaki kemudrau sara tiko na siga levu vinaka nikua, sega ni balavu se vakakina levu. Kidavaki sara tiko ga na lewe ni vavakoso ena siga levu vinaka nikua, vinaka vakalevu na kena dau tutaki tiko na lotu ni tiko rawa ena siga levu vinaka nikua. Kidavaki sara tiko ga na lewe ni matasere. Vinaka vakalevu na kena dau vakataritaka tiko na sere. Nuitaki tiko ni da na cola tiko na itavi ni lotu sa lesivi keda ena loma ni yabaki oqo. Nuitaki tiko ni na veivakarautaki tiko kina na Kalou. Noda ituvatuva ga na macawa lako mai, noda matasiga, eda na qarava tiko ga ena 8 na kaloko na yakavi ni Vukelulu. Kerei kemudou na qase ni veimatasiga me dou qai nanumi tiko na lotu. Nanumi tiko na bula ni vavakoso, noda bula vakayalo, nodra vuli na gone, noda project kei na noda lolo ena noda duavata na Fiji Mission. Lotu masumasu ena macawa lako mai ena qarava tiko na qase i Sinai, Etuate Toroca. Veisiko, wasewase naba 6, vukevuke ni qase Netani Manuapai kei Amori Tuisovivi. Sunday school, qaravi tiko ga na veimama ni 10. Qarava tiko na iliuliu. Mataveitokani ena ka bogi ni Moniti ena 7 na kaloko. Noda lotu na macawa loma mai da na qarava tiko na veisau vunau. Na gole tiko mai na ilesilesi mai Centennial. Tali, matasiga Kalili. Na wasewase na lesi ki Peteluma, Mere Ponisiasi kei Tokasa Bunimasi. Vuli sere ena 5 na kaloko. Ena siga Vakarauwai mai oqo na qaravi tiko na reli ni soqosoqo ni turaga kei na soqosoqo ni marama. Tou na soqosoqo ni turaga ratou na lai qarava tiko na fellowship hall. Kemudou na marama dou na qarava tiko e valenilotu. Nuitaka ni sa na matata tiko na tikina ya. Oti ya da na qai lai vasigalevu vata ena fellowship hall. Kena ituvatuva lalai na qai biu tiko yani vei iratou na komiti, ratou na qai veivakarautaki tiko kina. Ena 10 na kaloko kei na mataka lailai ni siga Vakarauwai, eda na qarava tiko na bose ni komiti. Kemudou na turaga dou na qarava tiko na FLM office, kei kemudou na marama ena fellowship hall. Levu ni soli eda solia rawa ena vula vou macawa sa oti e 3,731 na dola. 3,731 na dola. Tiko sara na ilesilesi ni vunau, tiko sara tiko na lewe ni vavakoso, au tucake meu kacivaka na ituvatuva ena macawa lako mai, sega ni balavu, sa vaka kina levu. Qarava na Kalou na masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni keimami yaco rawa mai nomuni vale ena siga levu vinaka nikua. Na tavalemu na Kalou na veibula yadudua era dabe, era waraki kemuni. Kei na tuvatuva sa kacivaki na Kalou vei ira sa lesi, solia tiko vei ira na kaukauwa ena siga levu vinaka nikua. Oqo saka na vosa ni masu sa cabo yani vei kemuni, Jisu na iVakabula. Na qarava na soli, dua tale tiko ga na sere, vata na matasere. Keimami tu cake Turaga ena nomuni sere otootova ena nomuni vale ena mataka nikua. Keimami kauta mai Tamaqu vei kemuni na veika ga ni vakalougatataki kemuni kina na loma ni macawa sa oti. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma levu ki na neimami bula. Vinaka vakalevu na veivakarautaki Turaga ki na neimami bula. Vinaka vakalevu na neimami cakacaka, na neimami loloma ni vakatawa Turaga. O ni solia vei keimami, vakalougatataki kemuni kina kei neimami vuvale ena veisiga vakayadua sa oti me yacova mai na mataka nikua. Turaga vinaka vakalevu sara na nomuni veivakalougatataki ena neimami bula. Au masulaka nodra bula na turaga yadua kei ira na marama era nomuni isolisoli, ira na lalai, era nodra liga na nomuni veisolisoli. Turaga, ni vakalougatataka na bula vakayadua, ni vakalougatataka na matavuvale vakayadua era soli ka. Vakakina o ira era sega ni solia e dua na ka na mataka nikua, era na qai soli vakamalua. Sa kerea Turaga na nomuni vakalougatataki na matavuvale yadua na neimami Kalou. Na neimami cakacaka, na neimami veika kece keimami rawata Turaga, sa vu ga mai vei kemuni. Keimami kauta mai e dua na tikina lailai sara me mai soli vei kemuni ena mataka nikua, me vakatorocaketaki kina na yaga Turaga na nomuni mata ni savasava. Vinaka vakalevu sara Turaga na mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni lomani keimami tiko. Vinaka vakalevu na nomuni sotava tiko na yacana dua neimami Turaga, neimami Kalou. Keimami sa vakalesuya vei kemuni na cecere, na lagilagi, na rokovi, na dokai, na nomuni tiko ga neimami Turaga. Keimami masu ena yacamuni neimami Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula, talei dina, dodonu. Amen. Vinaka saka vakalevu, kerea meda laga tale noda sere ni vakavinavinaka, 171, Sa tu e lomaqu edai. Kerea meda lewe tu cake da qai laga sara yani vua na noda Kalou. Sa tu e lomaqu edai, na wekeni yalomarau. Au via lagata ga mai, niu cegu dina ko. Vinaka saka vakalevu na sere. Na vakalevu na sere. Na sa vakalevu na sere. Meu taura na gauna vinaka oqo meu dolea kina na vosa ni veikidavaki. Sa kidavaki tiko kina na vosa ni Kalou. Ka vakavinavinaka tiko ena vuku ni veinanumi. Nanumi tiko kina na bula ni veiqaravi ena yakavi saka nikua. Vakavinavinaka tiko ena vuku ni vuvale vakalotu kei na nanumi me kidavaki tiko na dagodago ni vosa ni Kalou me rawa ni vakaivaqataki kina na ivavakoso lotu ena Siga Tabu vinaka eda donumaka. Da sa lako curuma mai e vitu na vula, da donumaka tiko na ikawalu ni vula. Da vakavinavinaka ni teguvi keda tiko na tegu ni veivakalougatataki ni noda Turaga. Koya sa dau teguvi ira era sa yalo savasava ka ra waraka tiko ga na loma ni Kalou me dau teguvi ira. Sa nuitaka tiko ni sokalou edaidai ena vakasinaiti keda, ena bolei keda tiko ena vuku ni noda bula vakaivavakoso, vakavuvale, vakaveiwekani, vakalotu, vakaisoqosoqo lotu vata ena yakavi nikua. Ni sobu tiko na vosa ni veikidavaki, dolei tiko na vosa ni veikidavaki. Au nanuma tiko kina na dua na soqo au tiko kina e nanoa, na soqo ni marau, ena marautaki tiko e dua na yabaki lagilagi 80. Ka sa toka ena loma ni vakatunuloa, e katakata tiko na siga. Duatani na katakata. E caka sara tiko mai Cloverdale. A curu yani dua na itokani, sa kaya sa dua na ka na katakata. E curu yani, e raica sobu na nona motoka, tukuna o koya sa qai vana tale mai na cagi katakata. Au qai vakananuma tiko na noqu ivunau nikua. Au vunautaka tu na, tukuna tiko o Aisea vei ira na Juta, na ira na Isireli, ni sa sivia na nodra vakaduiduile ena lako mai na cudru katakata ni Kalou ka na tokitaki keda ena vanua eda na sega ni vinakata. Au vakananuma tiko na neirau veitalanoa tiko na wekaqu. Au sa qai lai nanuma tiko mai, qai vakacava mada o keimami, ke keimami sega ni rogoca tiko na vosa ni Kalou ka muria na nona vosa, na katakata ni vanua eda na tini kina, kevaka eda sa talaidredre ki na nona vosa. Na vakabauta ni ya e koto kina na uto ni vakasama eda na rogoca tiko nikua. Au sa nuitaka tale ga ni na vukei keda vata kina na Kalou. Dolea saka tiko vakalekaleka na vosa ni veikidavaki. Vakavinavinaka tiko kina na yakavi vinaka nikua, sa vakasaka ya kina levu. Au qo tale ga na imatai ni gauna me sa tevu da muria kina na dauvunau na ituvatuva ni lectionary se na ituvatuva ni wili Vola Tabu kei na ivunau ena veisiga tabu. So era sa dau qarava voli mai. Au sa qai matai ni gauna meu na vakayagataka kina na lectionary ko sa tuvai tu mai ka ra na dau vunautaka tiko na veitalatala ena veisiga tabu ena nodra na veivalenilotu. Ka sa nuitaka ni na vukei keimami vata tale ga na dauvunau ena neimami vunautaka tiko na vosa ni Kalou ena veisiga tabu. Koya na lectionary se na ivola dusidusi ni veiqaravi ena loma saka ni lotu. Au qai vakaraica tiko na lesoni Aisea ka soli tiko mai me vunautaki nikua, na tikina e 1, e calata kece mai na 2 me lai yacova na 9, e sega ni tiko me wiliki, ka tu wiliki tiko na 10 ki na 20. Sa qai vakasamataka tiko na yavu cava beka e biuta kina na lotu, na imatai ga ni tikina, qai lai wiliki sara na ika10 ki na 20. Keda na qai vakawilika vakamalua ni da lako i vale, eda na raica tiko ni e va na tui tou na dusi tiko mai. E tekivu mai vei Usaia, vei Easi, Vei na kena ikava, e Sekaia, na kena ikava. Au qai vakasamataka tiko na gauna dredre nodra bula na Isireli, era donumaka mai na nodra ivalavala ko e toka ena tikina e 2 me yacova na tikina e 9. Ratou biu tiko mai na tui, a ratou qai lai biu tiko mai na nodra ivalavala. Sa da qai lai wilika tiko keda na vanua sa vosa tiko kina o Aisea vei ira na Isireli, vei ira na Juta. Qo na ka me da cakava me rawa ni da rawata kina na bula. So, au sa qai vakasamataka mai dua na ka bibi na bula ni veiliutaki. Ena dua na itikotiko, dua na isoqosoqo lotu, dua na matanitu, dua na vanua. Lewe va na tui ena nodratou gauna, sa dua na gauna voravora era donumaka tiko na kawa na Juta ena nodra vuku ni vakaduiduile, era sa dui nanumi ira ga vata kei ira. Sa kaya na Kalou, o cei sa vakatara vei kemudou, dou mai butuka na noqu vanua, na nona itikotiko, na nona vanua ni vakacabo isoro, na nodra vanua ni vakacabo lotu, na nodra vanua ni sokalou. O cei sa vakadonuya mo ni mai tiko, mo ni mai vakacabo isoro? Au sa sega ni taleitaka na sipi uro kei na sipi tagane kei na me tagane ni sa tu rawa vei au. Au sa sega ni taleitaka na veika dou vakarautaka ni sa tu rawa ga vei au. Au vinakata na yalomudou kei na yagomudou savasava me lesu mai vei au. O na ni vakaraica lesu tiko na nona ituvatuva na Kalou ena nodra bula. So dua na gauna e yavalati kina na nodra bula ni ra sa vakaduiduile na tamata, na nona tamata digitaki ena gauna oya. Vakasamataka tiko na gauna eda donumaka tiko na isoqosoqo lotu. Sa vosa tiko vei keda na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Sa levu na ka sa wavoliti keda, sa yaco tiko ena koro levu eda sa tiko kina. Sa tara na noda bula, na bula ni vuvale, na bula ni veiwekani. E so na gauna e yavalati kina na noda bula, so na gauna e rai ena yasana mawi na noda rai, so na gauna e rai ena yasana matau. E sa koto ga na liga na Kalou, sa ilovi keda tiko. Kemuni saka na turaga kei na marama, sa mai cava e vitu na vula, sa gauna vinaka me tavo na noda bula ki na kena volau, me lai siviraki vakavinaka, me da rawa ni lako curuma yani na gauna balavu sa tiko e matada, na gaunisala balavu kei na wasawasa balavu, me rawa ni lai tutuvaki vinaka na noda waqa, me rawa ni sokota yani na wasawasa titobu sa tu e matada. Sa sega ni dua na kena iwali vinaka. Na nona lotu ga me qaravi kina vaya na yalodina kei na yalododonu. Me qaravi o koya ka kakua ni qaravi koya keda, ni sa nona na lotu. Sa vosa tiko na Kalou, au sa sega ni taleitaka na nomudou vula vou. Au sa sega ni taleitaka na nomudou lotu. Au sa sega ni taleitaka na nomudou masu. Au sa sega ni rogoca, au na bokoca na mataqu. Kemuni saka na turaga kei na marama, a itukutuku bibi, a itukutuku tale ga me da kinoca ka da vakasamataka na bula rabailevu eda tiko kina. Sa cudru tiko na Kalou. Ko cei sa vakatara mo dou butuka mai na noqu vale tabu? Au sa sega ni via rogoca na nomudou tagi. Au sa sega ni via ciqoma na nomudou cakacabo isoro. Ni sa tu rawa ga vei au na ka kece ga. Na vale ni Kalou sa tu ga vua na veika kece ga. Sa sega ni dua na ka e sega. Na veika lelevu, na veika lalai, na veika rabailevu, rabalalai, sa tu ga vua na Kalou. E sa noda itavi me da rai tiko ga vua, me rawa ni solia vei keda na bula vinaka ena veigauna kece ga. Kemuni saka na turaga na marama, matai saka ni lesu i vakasama. Na cudru ni Kalou ni sa tiko na lotu vakailasu. Na cudru ni Kalou sa dau basika wasoma. Me tekivu ga ni qai buli na tamata, sa tekivu na loloma levu ni Kalou. Qai dau muri tiko ga mai na cudru ni Kalou. Ni da raica lesu na itekitekivu ni buli na tamata, me ucui koya ka itovo vata kei koya, sa bulia na tamata Na tagane kei na yalewa, sa soli vei rau na ivakaro, qo na ka mo drau kitaka. E sa dau talaidredre ga na tamata. Rau voroka na lawa, virikotori vei rau, rau vakatara na ka sa tabu. Cava sa yaco? Sa yaco ga na dravudravua, na malumalumu. Rau sa vunitaki rau, rau sa madua. Keda saka na tamata eda dau vakatovolea na veika kece ga. Dau vuqa na gauna eda dau vakatovolea ni da kila ni ca. Baleta na lomada e vinakata tiko ga na ca. Kaya na Kalou, veisautaka na lomada me rawa vinaka na veika kece ga. Ena iVakatekivu na kena wase 6. Basika tale ga kina na dredre ni tamata. Vakatekivu tale ga ena kena wase 11. Tekivu tale ga na kena dredre na bula. Ni sa levu na tamata, sa levu na lomana, sa levu na ka e veinanuyaka, sa basika tale ga na dredre. Na iVakatekivu na kena wase 11, sa tekivu tale ga na dredre. Au via vakaraitaka tiko vei keda na ivavakoso. E tu tale na ituvatuva ni noda bula. Sa da sotava tale ga kina na dredre kevaka da sega ni qarava vakavinaka na noda itavi. Da rogoca tiko na kena vakaluvuci na wasawasa, na vei Noa, ena iVakatekivu. Sa ra vakaduiduile na tamata, sa ra sega ni lotu, sa ra sega ni cuva vua na Kalou. Era sa guilecava na nodra vanua ni vakacabo isoro. Era sa dui qarava ga na lomadra. Kaya na Kalou vei Noa, Noa, lako, siviraka e dua na waqa, lako i delana, biuta kina e dua na waqa. 250 na fiti na kena balavu. 75 na kena raba. 45 na kena cere. Me ra vodo kina na manumanu kei na nomu kawa. Qai vakatarai kina na Kalou me yaco tale e dua na veibuli vou ni kawa tamata vou tabu yani. Era rogoca ka vakamuria na vosa ni Kalou. Sa gauna bibi ki na kawa ni Isireli, na kawa tamata digitaki ni Kalou. Era gunu, era vakacegu, era tiko wele na lewe vuqa. Sa sivi rawa tiko o Noa, era kaya tiko mai, cava beka e cakava tiko o Noa? Sa ca tiko beka na uluna? Me lai sivi rawa tu dua na waqa mai delana. Ena yaco vakacava i ja na wai? Ena kau mai vakacava i wai? Kemuni na turaga kei na marama, matata vinaka vei keda na kena tau na uca, siga kei na bogi, e luvu na vuravura. A luvu na vuravura, ra qeavu taucoko, bula ga na tamata digitaki, dau vakarorogo, tamata dina, o Noa kei na nona vuvale. E rawa ni da tarogi keda edaidai, vakacava beka o yau kei na noqu vuvale? E vosa tiko vei keda na Kalou ena veisiga eda vakacabo masu. Sa vinakata tiko na Kalou na lotu dina. Lotu dina. Era kumukumuni vata na tamata ena tara vale mai Pepeli. Era sa vinakata me rogo na yacadra. Da tara mada e dua na koro, dua na koro levu, me yaco i lomalagi na kena cere. Ni sa oti, a na qai rogo na tamata. A na qai rogo na yacada. Eda sa na qai kilai. Era sa vinakata me ra tiko na itikotiko cecere mai lomalagi, kaya na Kalou, dou tekivu mada na buca. Dou siro sobu ina buca. Qaravi vinaka na itavi ja, talairawarawa tiko mai ja. Cakava vinaka na ka e dodonu me caka. Qai cabe cake mai. Nomu cabe mai ena sega ni vakatau vei iko. Ena vakatau ga vei koya na Daunilewa, Jisu Karisito, na noda iVakabula. Kemuni na turaga kei na marama, sa gauna vinaka me tavo na waqa, me tavo na bula, me rawa ni da siviraka, me rawa ni kakua ni rogo tiko na lomada, na lomada, me rogo ga na loma ni Kalou, ena noda bula, kei na noda vuvale, kei na noda veiqaravi. Sa sega ni rawarawa na muri Karisito. Sa tu vata na kena icolacola, tu vata na kena itavi, tu vata na kena masulaki, e tu vata kei na kena solevaki vakayalo me vakaidina. Kemuni na turaga kei na marama, au taleva lesu tiko baleta na lotu vakailasu sa sega na kena vanua ena vuravura eda sa tiko kina. Sa gadrevi tiko kina me vakavoui tu ga na bula. Karua ni vakasama, sa veisureti tiko na Kalou vei keda edaidai. A kaya o koya na nona vosa, kaya o Jisu, dou lako mai vei au, kemudou vakadua sa oca, colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Kaya tale o koya dua na tikina bibi tale. Sa rawarawa nomu lako mai, sa vo mo cakacakataka. Vakataqara vei kemudou na noqu ivua. Na rawarawa ya meda vakataqara vua vei keda na nona ivua. Baleta ni sa rawarawa. Ka vuli vei au niu sa yalomalua ka yalomalumalumu. Meda cakacakataka tiko na lomada na yalomalua, na yalomalumalumu, me lako mai na vosa. Rawa ni vorata tiko mo vosa lesu. Me lako mai na vosa, biuta rawa ni ga mo kakua ni dusi. Me lako mai na vosa, me sogo na gusu, mo kakua ni vosa lesu. Ni sa rawarawa na noqu ivua ka mamada na noqu icolacola. Kila ni gauna vinaka vei keda, na kawalu ni vula vo tiko e va na macawa. Da siro sobu tiko yani na koro talei o Peceliema. Da vakadeitaka tiko na noda bula ena vuravura sa solia vei keda ko Jiova, meda rawata kina na bula, na bula tawamudu, na bula vinaka, na bula sa vakaikuritaka na Kalou me vinaka kina. Eda na rawa ni vakila tiko ga ni da sega tiko e vuravura. Da vakila tiko na bula vinaka oqo. Baleta da kila ni vinaka tu na bula, na icegu, na kaukauwa, vinaka na vuvale, vinaka na veiqaravi, vinaka na tikina, na mataqali, na vanua, na noda vanua. Ena vinaka taucoko ni da vakaliuca na Kalou. Ia sa dau levu na nona cudru na Kalou kevaka eda sega ni muria na lomana. A noda itavi ga meda dau tu vakarau, meda muria na we ni yava, eda butuka donu yani na vanua e butuka na Kalou, eda na qai raica ni malumu na noda ilakolako. Dua na italatala na lotu mai Viti. Kaya tiko na lotu na gauna qo sa sega ni vaka na lotu keimami qarava e liu. Keimami dau lako yani tuba, open air, keimami lako veivale, keimami lai lotu i ja, keimami lai lotu i ja. Ia na lotu eda sa cakava qo sa da lotu, da lotu, da lotu, sa waste time mai na lotu. Vosa bibi. Ia au kila ni via kaya tiko na turaga na italatala, meda lotu vakayalo ka vakaidina, meda lomani ira na dravudravua, meda vukea na wekada ko sa leqa, da raici ira na yada. Sa i koya beka na ka via kaya tiko na turaga na italatala. Nodra gauna e liu sa ra cakava ya. Sa raica tiko mai o koya sa caka tiko na lotu, sa da sere, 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 sere. Sa da masu, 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 masu. Sa da sega ni kauta yani na vua ni noda masu, kei na vua ni noda sere, kei na vua ni noda irogo ivunau. Meda kauta yani ki na tautuba, mera raica na tamata ka ra vakila na Kalou qarava. Ra kaya na tamata, na Kalou e qarava o koya, koya sa rokataka tiko, sa bulataka tiko edaidai. Vakavinavinaka tiko na bula ni veiqaravi na nodatou lotu. Levu na veiqaravi lelevu eda sa qarava. Eda sa qarava ena kena cecere taudua, ena kena vinaka, ena kena maqosa, ena kena totoka. Ra kaya na tamata ni sa vinaka na itikotiko ni lotu e Montgomery. Ia o keda ga eda rawa ni vakila na veika era kaya tiko na tamata. Baleta ni da bulataka, eda kitaka, eda raica tiko kina na Kalou ko e vukei keda me vinaka na kena qaravi. Me kua ni rogo o Montgomery, me rogo duadua ga na Kalou na dau ni veivakacegui, dau ni veituberi. Ko sa solia vei keda na iyau, na iyaragi, na yalo, me vinaka kina na veika eda qarava. Ena vakaikuritaka na Kalou na noda vinaka, ia me rogo duadua tiko ga na yacana. Kemuni na turaga ni kei na marama, au kaya tiko ni sa gauna vinaka me tavo na noda bula ki na kena volau. Na waqa ni sa dau lako tu vakabalavu, ni solega tiko na vanua suasua, na ua lelevu e caroba mai babana. Ni kaukamea sa na umaumea mai na kaukamea. Sa na veveka mai so na vanua. Sa yaga me tavo na waqa ki na kena volau. Qo na kena volau na noda bula. Me tavo mai kina, me siviraki na vanua sa tatadiridiri me diriki, me lako tani na veveka ka sa ni vevavou ka boro vou na yagoda, na dagodago ni noda waqa, na lomada me maroroi, ko me tiko vinaka. E sa yaga meda vakatavoca mada na isoqosoqo lotu i Montgomery, na noda waqa ki na kena volau, meda gole kina ka da cuva ka masu. Sa koto na noda lolo na siga Vukelulu, meda dau masulaka tiko kina na Kalou ka da lolovaka na noda tagi kei na noda vutugu kei na noda gagadre. Sa yaga meda vakatavora, vakatavoca na waqa, na noda bula, me rawa ni siviraka mada na Kalou ena noda masumasu ena veisiga Vukelulu, na noda lolo, ena noda lotu, ena isoqosoqo ni turaga, na isoqosoqo ni marama, na isoqosoqo ni wilivola ni Siga Tabu, na mataveitokani, me ka vakayalo ka vakaidina. Ena rogoca na Kalou na noda masu kei na noda tagi. Me tavo na waqa, tavo na bula. Sa gauna tale ga ni noda veiwasei meda vakananuma lesu na ilakolako e veikau mai kina na Kalou mai Viti, me kau mai Merika. Eda sa mai tiko e dua na vanua, sa da mai tiko e dua na vale eda sega ni tara. Eda sa mai tiko na veiloga ni vaini ka da sega ni tea. Wasea tiko e dua na turaga na CEO ni dua na, sa mai qarava e dua na cakacaka i Merika. Sa vakaloloma na kena isau vaka CEO. Wasea tiko na noa ena soqo tiko kina. Sa vinaka cake ga na tiko Merika. Sa mai yaco na gauna, sega tiko na pepa. Sa ra mai lako mai na gone, sa ra vakapepa. Sa mai rawa tiko kina na noa dua na veiwatini valagi. Rau sa qai cakacakataka tiko na vuvale qo. Sa ratou sema kina. Sa qai basika mai na veika vinaka ena loma ni vuvale. Sa yaco me rau vakapepa, sa yaco me rau vakau lesu tale ki vanua. Sa sponsor-taki tale na nodrau ilakolako. Turaga na marama, vakabauta ni lakolako ya e tavo na waqa, e siviraki, e boro vou, sa qai vakaisulutaka vou na Kalou me solia na kaukauwa, na vinaka, na veika kece ga. Me lako na ilakolako, lai lesu mai, lai qaravi na cakacaka mai vanua. E sega ni dua e qarava rawa. Na tamata sa sega, na Kalou duadua ga. Sa tu na dredre ni rawa pepa. Sa tu na dredre ni veika kece qo vakalawa. Ia da vakasamataka, ia sa dredre dina. Vakatamata sa dredre, kevaka eda na masulaka. Na cudru ni Kalou ena veisau me na rawa ni ciqomi kaya. Ka kaya o koya, dou lako mada mai, ni datou mai veivosaki. Baleta na nomudou vula vou kei na nomudou lotu. Sa sega ni vakayalo se vakaidina. Kaya tiko o Maciu 25, 23. Ni gauna sa dau qaravi vinaka kina itavi, eda sa vakakila, sa taluva na icolacola, sa vinaka. Kaya tiko o Maciu, e vinaka tamata vinaka ka dina. Ko sa dina ena veika e vica ga, mo curu ki na marau ni nomu Turaga. Kemuni saka na turaga kei na marama, na ikatolu ni vakasama. Na veisureti ni Kalou. God's gracious invitation. Qo e tiko na icavacava ni nodatou lesoni. Vakarautaka e dua na veisureti bibi na Kalou, salavata mai kei na loloma mai vua na Kalou. E kacivi ira kina na nona tamata ko Aisea ka dusia vei ira na veisureti ni Kalou, ka veivosaki, ka ciqoma na ituvatuva ni veivakavoui. Na veisureti qo e sega ni veisureti mo mai lako wale ga mai mo mai rawata. Lako mai mo mai cakacakataka na lomamu, na loma ni Kalou, me qai soli vei iko na veivakavoui. Renewal of life. Eda bula tiko, so na gauna e sega ni taucoko tiko na bula. Na veisureti tiko nei Jisu, nei nona Kalou vei ira na nona tamata. E tu vata na kena itavi vei keda. Na itavi ni cola vanua, cola lotu. Colati na itavi ni lotu. Na veika lalai kece ga eda kitaka, sa da sa cakava tiko vua na Kalou levu o Jiova. Koya sa serauni keda tiko ga na veivanua duidui eda tiko kina. Solia ena yalovinaka. O ciqoma ena yalovinaka. O qarava ena yalovinaka. O veivosoti, na yalololoma, na vosota. E salavata kece tiko ena vakasama ni da sa lako yani na nona veisureti na Kalou. It's so powerful invitation. It comes with grace. Sa yaga meda tu vata kei keda, vata kei keda na iyaragi kece ga, koya e sabaya na veika caca kece ga. Ia na iyaragi ya na veika vinaka kece ga, na yalomu me vinaka. Koya tiko na lesoni, ke sa kulakula na nomu ivakarau, ke sa dukadukali, ena vakavulavulataka na Kalou. Vakasamataka tiko kevaka sa polopoloa na noda bula, na Kalou ga e kila tiko. E sega ni cakava tale na detergent se na Clorox, e sega ni vakasavasavataka na Kalou duadua ga ena qai vukica na lomada kevaka eda soli keda, eda ciqoma. Kakua, dou mada mai, tou veivosaki. Au na qai vukica na polopoloa, na damudamu, kei na cava kece ga me vulavula, me vaka na uca vulavula. Veisureti, veisaututaki. Complete renewal ni noda bula. E sega ni tu galala na veisureti. E tu vata ga kei na loma ni Kalou. Eda veisureti, da vakaio. Na io na ka rawarawa, na kena lai cakacakataki na io. Sa yaga me toka vata kei na lomada kei na yaloda, ni da sa veidinata na Kalou. Na imatai ni ivakaro e kaya na Kalou vei keda: Me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Da rakova ya, da qarava, da cakava na lomana, da lomani koya. Kakua ni vaka e kaya o Pita, gauna sa tarogi kina: Pita, o sa lomani au se sega? Au sa lomani kemuni, Turaga. Sa lomani au se sega? Au sa lomani kemuni. Kalou ga sa kila na lomada. Tarogi vakatolu, kaya vua na Kalou: Ena dela ni vatu oqo au na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Keda na tomo saka yani na turaga na marama, o keda na veivatu lalai ni nona lotu na Kalou. Sa yaga me yavutaki ki na vatu dei. Na noda vatu lalai, o keda yadudua, meda semati keda vua na Kalou, ni sa i koya ga na yavu dei. O keda na kena vosa Iperiu na Petros. O koya na Petra. So the Petros needs to be linked to the Petras, me rawa ni yavu dei kina na noda ilakolako. Ni veivakataudeitaki tu na Kalou vei keda nikua ni bera ni cava vei keda na ivunau lekaleka. Sa veitinia kina vei kedatou. E vica ga mo raica lesu na veika da veitalanoa tiko kina. Na imatai, na ka talei kina na lesoni oqo e sega ni lewa, not the judgment. Na ka e bibi kina na ivunau oqo, na loloma vuabale ni Kalou. It's so good, eh? Na loloma vuabale ni Kalou au bula tiko kina, au vakasarau tiko kina. Au cabe cake mai na idabedabe toka e dakuqu qo. Au via biuta mai me nei Radini Vakatawa, qai mai lutu. E siri vakalailai kina na noqu icegu. Au sa cuva ga, au sa masu tiko. Baleta se bera tiko na noqu itavi. Dau kaya o qase vukevuke ni qase, vei iratou na mai itokani, keimami sa yacova mai na 70, sa via dredre na bula. But God is good. Sa dau biuti keda vakavinaka ena vanua eda tiko kina. Na ikarua ni ka e veiwekani vei keda, o keda dou mada mai me tou mai veivosaki. Give yourself in. Soli iko yani vua na Kalou. Dialogue is important. Na veivosaki e donu, e vinaka. Ka sega ni totogi. This is not a punishment or a destruction. Qo e dua na gauna ni veivakavoui. It's a time of renewal. Meda solia na noda bula vua na Kalou. Na kena ikatolu, na ka e yalataki. What is the promise? Na ivalavala ca sa kulakula ena vaka na uca vulavula. That is the promise. Ni sa dukadukali na bula, ena lai vakasavasavataki. Tavo na waqa ina kena volau, me lai siviraki, sanivevataki, boro, qai vakatalai yani, lako yani ki vuravura, ka vunautaka na itukutuku vinaka kece ga ena veiyasai vuravura kece ga. Tekivu Jerusalemi, Jutia, Samaria, me yacova yani na iyalayala kei vuravura. Kena ikava, kua ni goleva na lotu vakailasu. Don't approach, reject empty religion. Vakua mai na noda bula na lotu vakailasu. Na kena ikalima, maroroya na dina kei na dodonu. Embrace justice. Na kena ikavitu, kena ikavitu, veivakaraitaka ga vei keda na dina ni noda bula sa sega ni vakaraitaki ena Siga Tabu eda cabe mai kina. Sa vakarautaki mai na Moniti ki na Siga Tabu. Na bula eda bulataka ena Siga Tabu sa sega ni vakaraitaki ni noda bula. Ia na bula eda bulataka sa vakaraitaki mai na bula eda bulataka mai na Moniti ki na Siga Tabu. Sa 24/7, sa sega wale ga ni bula savasava. Sa dredre, e vitu na siga mo veimecaki tiko kina, lako tiko kina kei ira na meca. It's a very important time meda soli keda, da lako yani ka da veivosaki na Kalou. Sa sega ni dua na gaunisala ni veivosaki vinaka, na noda masu ga, na noda solesolevaki ena matasiga, ena matasere, ena soqosoqo ni turaga kei na marama, me tava na bula ki na volau, me siviraki ena vosa ni Kalou. Ka o Timoci, na ikarua ni Timoci, vosa tiko o Paula vei Timoci, tataunaka tiko kina ni sa vakarau biuti koya me lako yani me soko na waqa vou ni lotu ki na veivanua kece ga. Ka koya, gumatua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka ena mata ni Kalou. Ka tamata dau cakacaka sa sega na ka, sega ni dua na ka me madua kina. Ena marau ga ni tukuna tiko ga na itukutuku vinaka nikua, ni mataka kei na veigauna sa tu yani ki liu. Sa dua na noda masu. Kemuni na Kalou, keimami sa vakavinavinaka ni sa rogo tiko vei keimami na domomuni. Sa rogo levu tiko na domoqu ena yakavi nikua. Keimami vakavinavinaka ni solegi keimami na rarama sa yali na butobuto. Sa boroi vou na neimami bula mai na ka e duka ki na ka e savasava. Sa vakarau tu na lomai keimami, da dola ko vuravura. Keimami vakila na Kalou ni sa solegi keimami tiko na nomuni kaukauwa vakalou. Keimami na vatu lalai me keimami sema ki na vatu levu. Oi kemuni na vatu dei, na vatu dina, na vatu talei. Vukei keimami tale ga na Kalou me keimami sa talei na neimami itovo, na neimami ivalavala, na neimami bula, na neimami veiwekani. Vakauasivi na neimami veiwekani kei kemuni. Ni talia vou na neimami bula vakavuvale, vakasoqosoqo lotu. Sobuti keimami na veilomani, na duavata. Me qai kena ikuri na Kalou ni sobuti keimami na nomuni vakacegu. Vakataudeitaka na neimami bula, vinaka vakalevu na nomuni vosa sa rogo vei keimami. Masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga kei Vakabula. Emeni. Sere, ni oti tiko na sere, e sore tiko na ivukevuke ni qase. Me na qai mai tinia vei keda na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Sere 187, ke sa laurai, sa sureti keda. Meda tucake vata ka lagasere vakabulabula mai cava na noda sokalou. Na vakalevu na sere. Na vakalevu na sere. Kerea meda dabe sobu. Eda qarava na Kalou ena masu. Keimami sa vakavinavinaka ena nomuni siga ni vakacegu edaidai. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami digitaka me keimami cabe mai na nomuni vale. Keimami sa tiko e dua na vuravura rabailevu, sa sega kina na siga kei na bogi ena cakacaka keimami qarava na Kalou. Ia keimami vakavinavinaka ni oni vosa vei keimami ena siga levu edaidai. Oni vakararamataki keimami na ikavitu ni siga me keimami cabe na nomuni vale me keimami qaravi kemuni. Keimami sa vakavinavinaka ni keimami rogoca tiko ga na domomuni ena siga levu edaidai. Keimami sa nanuma na nodra vuvale na turaga na qase na ivakatawa ena siga levu saka edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula ena kena qaravi saka tiko na nomuni matanitu savasava ena siga levu edaidai. Keimami saka vakavinavinaka kina na Kalou. Sega ni guilecava na nodra bula o ira era vakarorogo mai vei keimami ena dabe ena nomuni siga ni vakacegu edaidai. Keimami sa cabora na neimami bula vei kemuni. Keimami sega ni guilecava me keimami vakatusa na neimami ivalavala ca sa biu na matamuni. Keimami kerea mo ni na qai vakasavasavataki keimami ena siga levu edaidai. Keimami qai masu tiko sega na gata tani ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Na loma levu ni Kalou kei na Luvena kei na Yalo Tabu ni sa mai vakasukai keimami ena siga levu edaidai, ia me kakua sara ga ni mudu.